Pondok. Pondok ada pondok listrik. Gua nek karyawan saya. Pondok ada. Yang begini enak. Ada pondok. Enggak gini-gini gua aduh. Kalau mereka kabur kayak Tapi ini enak, ibu yang merasa enak toh? Kenapa sih? Timbang ini mau toh? Enteng kan ini dong? Aku beli balik mana? Aku pelan-pelan biar gak sesek. Masalah ini cek kurung stabil kondisi gue ya. Aku bunyi tambahin apa nih? Oh, ini keseruan malah tambah sesek. Enggak, tapi kita nggak longgar ini. Kan bertahap. Oh, tapi ini badan kita tambah enteng bu. Jualan jenama itu unting nong ini. Ini sih bukan aku. Ayo, kira enak apa sih? Ibu ya tangi nih, ya, ya, lawan-lawannya kayak tadi ya. ada pondok. Enggak gini-gini gua aduh. Kalau mereka kabur kayak Tapi ini enak, ibu yang merasa enak toh? Kenapa sih? Timbang ini mau toh? Enteng kan ini dong? Aku bunyi dibalik mana? Aku pelan-pelan biar gak sesek. Masalah ini cek kurung stabil kondisi gue ya. Aku bunyi tambahin apa nih? Oh, ini keseruan malah tambah sesek. Enggak, tapi kita nggak longgar ini. Kan bertahap. Oh, tapi ini badan kita tambah enteng bu. Jualan jenama itu unting nong ini. Ini sih bukan aku. Ayo, gimana ya? Sehingga misi kita setiap hari adalah mencarikan teknik-teknik terapi penyembuhan cepat untuk suatu penyakit, sehingga ketika terapi itu atau pengobatan itu sudah benar, maka penyakit segera sembuh.